Саламатсыздар құрметті көрермендер, бірде 76-шы сеп, 7-ші сынып алгебра атамыра баспасы. Өрнекті шамдандар емген. Шамдық көрейік, біріншісі А-ның 3 дәрежесін көріп көріп, А-ның 2 дәрежесін 4 дәрежеге шығарып. Бірінші дәрежен дәрежеге шығару орындалып, А-ның 3 дәрежесін өзім жазайын. Дәрежен дәрежеге шығарғанда дәреже көрсеткіші көбейтіледі. 2-ні 4 көрсетсем 8. Негіздер бірдей дәрежелерді көбейткенде дәреже көрсеткіштері қосылады. 3-ке 8 қоссам 11. Және үшіншісі мысалы. Оның 2 дәрежесін көбейтемін оның 3 дәрежесіне. Оның 2 дәреже шығарамын. Бірінші жақшаның ішін орындауға болсақ болады, немесе жеке-жеке дәрежеге шығарып, кейін көбейтуді соңында орындасақ болады. Мен бірінші жақшаның ішін орындап алайын. 2-ке 3 тоқсан 5 дәрежесі болады. Және осыны 2 дәрежеге шығарамыз. Дәрежені дәрежеге шығарғанда көбейтеміз 5 екіні. Немесе осы есепті бұның 2 дәрежесі көбейтіп, бұның 3 дәрежесін 2 дәрежеге шығаруды жеке-жеке шығарсақ та болатын дәрежеге, бұның 2 дәрежесін 2-ге шығарсақ, 2 екіні 4 көбейтіп, көбейту. Бұның 3 дәрежесін 2 дәрежеге шығарсам, бұның 6 дәрежесі болады. Дәрежелер көбейтіп. Енді көбейтуді орындасам, дәрежелерін қосам. Бәрібір нәтижесі бірдей болды. Қалған есептерде дәл осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.